ЦӀена джахӀилия ю-кх иза. Тахана вай Нохчийчохь зуда, масалан, йита-йита дӀаяхача, тӀаккха цунна гондахь вайна ма хаьара, вайна нормально дӀасадовла хаа ца хаьа. Ткъа и зуда боьха хӀума хуьлуш ю, цунна гондахьа дукха хӀуманаш дуьйцуш ду, дукхачу хьолахь эр ду-кх, и цунна бер гойтуш дац, дукхачу хьолахь дерг ду-кх, муххале цхьа хьалха, цхьа вай дай хенара болуш нахана юкъахь чӀогӀа даьржина ду-кх и хӀума. ТӀаккха цунах мостагӀа хуьлу, на всю жизнь дӀа бер иштта хьалакхиадо, иза мостагӀа ю, иза хьуна ямарт хилла, Ӏа кхуьйсина дӀаяхана ю, иза ду, важа ду бохуш. Дукхачу хьолахь тӀедуьйцуш хӀуманаш хуьлу уьш. Дукхачу хьолахь вовшах гамо хӀоттийна. Иштта зудчо, бераш зудчунна цхьа кхуьуш делахь, зудчо до и хӀума. И да боьха къаьхьа саг хилла, цхьа хӀума динарг хилла, къаьркъа муьйлуш лелла, короче, цунна гондахь ца дуьйцуш хӀума ца хуьлу, и доьзал цунна тӀебогӀур боцучу агӀора, и мел дика цунна да валехьа, и доьзал цунна тӀебогӀур боцу агӀо лело нанас. Иза вайна юкъахь даьржина хӀума ду иза. ТӀаккха иза дин агӀор, масалан, ненан хьокъехь аьлча, я ден хьокъехь цхьа а башхалла яц цунна, нана езо хилар доцург делла. ТӀаккха иза, масалан, мел чӀогӀа вон саг хиллехь, иза Ӏа кхуьйсина дӀаяхана, масалан. ХӀан, хорошо, Ӏа кхуьйсина дӀаяхана, маре яхана, жима йолчу хенахь йитина иза 20 шо долуш, масалан. И цхьа бер хилла цунна, ши бер хилла цунна, а хӀун дан дезара цо, масалан, боху ас. Всю жизнь Ӏен езара иза, кхуьнга собар деш, масалан, и воккха хиллалц. Кхунна 20 шо кхаччалц, масалан, боху вай. Лар тӀехь хӀума дац иза, муха хьа дийча лар тӀехь хӀума дац иза. ТӀаккха дӀайоьдуш хуьлу, кхечанхьа маре йоьдуш хуьлу, шен дахар дӀатардан дезаш хуьлу, тӀаккха мустайпа хуьлуш ду-кх. Даже иза хилча а боху вай. И цунна дена хуьттаренаш лелийна-кх цо. Яра жима бер къуьйсуш кхуьнан царна хӀуманаш леладина цара. Вовшах гамо лелийна цара, вовшах хуьттаренаш лелийна цара. И хилча а боху, кхунна нана йолчу дӀа ма ца йолий иза. Хьан нана йолчу дӀайолуш яц иза. Ткъа цундела хьан цуьнан царна болуш болу лерам дӀахаийта йиш йолуш бац. Иза мел чӀогӀа Ӏеса елахь, иза керист елахь боху вай. Иза керист елахь, керистанал лел доккхох цхьа хӀума дац шуна. Ткъа цундела иза цо хьо лелор, цо хьо вакхавар, цо хьо кийрахь лелор, цо хьо вар а, цунна и кхин хӀумма а ца хилча, и хьакъ тӀера даккхалур дац, кхуьнга велла дӀаваллалц, масалан, боху вай. КхидӀа дерг вай дуьйцуш дац. Ткъа муххале цо хьо хьала а кхиавинехь, масалан, шарахь, шина шарахь, кхаа шарахь, диъ шарахь, уггар хала долчу хенахь. Цундела цунна хьакъ доккха ду, ненан хьакъ доккха ду. Ткъа и хӀуманаш дита деза уьш, муххале хьо воккха хилла, 15 шо кхаьчча, 20 шо кхаьчча, 25 шо кхаьчча, зуда ялийнехь, бераш ду хьан, и то нана тӀе юьтуш яц хьан, масалан. Лар тӀехь хӀума дац, и цхьанна терзанца, я шарӀанца, я динаца, я Ӏадатца, цхьанна агӀор лар тӀехь догӀуш хӀума дац. Цундела и Дала Къуръан чохь: «لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده», эрна аьлла ма дац. Иза хир дуй хууш, нахана юкъахь лелар дуй хууш, нах гамо хуьттаренаш лелор юй хууш, АллахӀ Дала хьахдина хьукам ду иза. Ма делаш зе, ма делашне зе, нанна берашна тӀехула, я дена берашна тӀехула боху АллахӀ Дала. Цундела иза хир дуй хууш, нахана юкъахь лелаш хӀума ду иза. Нахана юкъахь лелар дуй хууш, къематде даллалц лелар дуй хууш, АллахӀ Дала хьахдина ду иза. Ма делаш вовшах зене ма хилалаш аьлла. Вовшах я нана берах ма хьеге, я да берах ма хьеге аьлла, шинна агӀор хьахдина ду иза Дала. Цундела Делах кхера веза. И кӀант а воккха хиллехь, цунна и хаттар даллал цунна хьекъал хиллехь, муххале Делах кхера веза иза. Шен нанна тӀе ваха веза, нанна тӀе яйта а еза, вистхила а веза, гергарло лело деза. Шена езахь, ца езахь, ца езаш а хир ма ю цунна иза, масалан, денанас лелийна иза, кхеча лелийна иза, масалан. Ца езаш а хила мега цунна иза. Амма цунна хьакъ дӀадала дезаш ву-кх иза. والله أعلم.